Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Idol John, dado pa nga detalye kami. Impaka mo ni Attorney Julius Harvey Balbas at the election officer iti Syudad Tilawag na dayti ang matuan ti sweldo dagiti ag serbi para kada iti umadanin nga election na 2025. Sigun ken kuana madama na ti panagsanay dagiti mga isursuro nga agpaay nang nangro na idi wala nang rugi idi March 3 aging gana into no March 21 kreto metlayng atawan 2025. Kagenda na ti dayta ket impaka mo na angin matod ti awaten danton sweldo no may dasig iti na palabas nga eleksyon. Imbatad na ang makaawad ti 12,000 pesos dagiti ag-serve akas chairman. Dito nga 11,000 ken 8,000 pesos met dagiti sa balipay nga ag-serbi. Karaman nga da iti 5-day leave credit ken 500,000 pesos ng insurance kas no bilang adda dagiti mapasamak. Dengente nga ro diti paset iti ina panagasarita. Yes, apo. Actually, by March 3 until 21, dagiti ito di pagbagata yung trainings, dagiti teachers tayo. It's almost a month nga training. And then by April, dito na po preparation tayo talagang for this election. Anong takta di honorarium to sa sir? Ay, apo dakdakkel. Aside, ni-compare tayo iti last election, takta apo the chairman tayo 12,000 pesos iti awatenda. And other members is 11 and 8,000 pesos. So dakkel apo di awatenda plus 5 days leave credit. Jadi matapos ti habang bulan di may mestra tayo. With insurance right sir? Depende apo, no? At the insurance na, ito tayo na po, kada mapasama, I think 500,000 nga insurance mo kumedit. Pero, I think, 100 dapat i-avail din. Paset ti panagasarita ni Attorney Julius Harvey Balbas at ti election officer iti Syudad Tilawag. Una, dyan mo kahit ano, i-abil diya, Idol Joan. Mangayat, di amin. No, ada mapasama kanyam. So nga, ala, katagkal ka na nagtayo. And at the same time, no 12,000 di chairman, di members man, no, 10? 11 ken 8, Idol Bernard. 11 ken 8. Anak at ti composition na jay. Chairman, tapos... Members, member 1, member 2, kasakasay? When? Member 1, 11, tapos may isa 8. When, Idol Bernard. Wow. Tapos ada pa yung leave credits na? When? 5 days, Idol. 5 days leave credits. Apo, magustuhan na ni Mestra. Dakil sa mo, ti epekto na, dati inruwan, da nga pelikula ay maipanggap ti balota. When nga raw, Idol Bernard. Dito ti side effects nan. Anyway, thank you so much, Attorney Julius Harvey Balbas, with that information. Any more from Bantay Balota, Idol Joanne? Digital 90 damag iti Commission on Elections iti Syudad Tilawag kadwa iti 99.5 Bas Tilawag Idol Joanne nag-spin tatak or Maraming salamat, Idol Joanne, para iti Bantay Balota 2025, the midterm election RMN and IFM coverage. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage.